Yeah, ẹ káàárọ̀ orúkọ mi ni Anatoyos Olúyọ̀lá. Yeah, mo ń ṣe fídíò yìí láti lè fi ìrànà náà kọ̀ọ̀kan tó yẹ pé àwa nílùú máa ń ṣe mistake ẹ̀ lẹ́ẹ̀kọ̀ọ̀kan tó yẹ pé àwa nílùú mi máa ń yára àti máa yí ọwọ́ lórí òwe àbí lórí àlùjọ lórí nǹkan kan tó dẹ̀ yẹ pé kò sí rí nínú ẹ̀. Àwọn ibi tí ó bá ti ní rí èèyàn ti máa yí ọwọ́ bí nísìnyí ẹlòmíì lè fẹ́ lu àgádágodo kó máa lu ó ti rán àgádágodo that's it kò ń ṣe ó ti ó rán ẹlòmíì lè fẹ́ lu orí yẹn ó ní rí nínú orí so ẹlòmíì lè lu orí náà ló ṣì ń sọ but playing yẹn ni kò correct ṣe understand so ẹ má jẹ́ ká tètè máa sáré máa lọ́wọ́ lórí ẹlòmíì lè fẹ́ lu òkè apáta pèsè àtó bàbá má pè nìkan ní bàbá kó máa lu láéláé ó ràn so òkè apáta pèsè àtó bàbá má pè nìkan ní bàbá. So that's it. Thank you. Have a nice day.